hung lou ho yo. Pha chu bol u la ba pha chu. Hiche hi Kalkang Gaikang ji. Hei, chi su chi to a, chi ba dung a kipal jing ke. Dui la loi dang dong hi chu, chalam sa. Gari ho hi lungset um thei he. Keng lama la imacha bol a. Segang barung kan pal pi chu la. Barung ni kisu tu na na la. Khat se se pal jong phaja chu khat pal ding ko bang ken to a ho kal tau kit ding. Lai mi ding ka dan chu na ti. Lai ma chu ka chalap chu na he kan. Ni sok ko hi chu ka ma ni ka. Kuti, taya kuti. Kuti lai kong hi o. Hai mo ka min jo si. No. Tuichin le lut nung jo a. Community service bolna. Community farming a, lou tui pia ka chi got nau he. Generator, bui, battery, la he, tulu. Dimset na. Kumai kun diu de. Aji ji me na. Ji me. Lama ka he community a vo chang ka vau. La he ka chi diu ta he. La he ka chi va. Ka ji nu to ka chi he. Ka ji nu ka masak sa. Front line langa ipuin. A front line mong mong chu ka he. Matum ka he, oh, matum. Manchep khului ati ho cha. Cha hi. Hichi community piggery ham. Ahilou le. Front line ho ne dinga kiva ham u. Front line ho. Cho, cho, sanga cha. Um lou khat cha. Community farm a di. Lahi, bhai mula, keiho gam. Lahi, community farming kibolna. Ti hi farming a, tui chapna dia. Ama ti chok chita chun choi tin. Apu na yeng dia ti. Ti choi nga hi. Ti ong. Pai, pai mi tho tum jop tau de direct. Chi, chulai a kap le le na ring chu chi um do ti. Lai sil ti ta lang ta gu phu na. Lai a pat ti lang sil si. I huwa hi. Oh. Chea hi community farming chea hi garlic alu kitu a. Hiche hi tui chapna dinga. Pu thei thei kipu a ha, hichana hi. Tha le jung a pan lou hi. Chi garlic kitu ni a. Kikhen a nu. A lheh jing uve. In chilai a kipat a hi. Chi hi tui kilahna ahitai. Phaimol te le Tuichin te hapan dan na aji jang um hi. Hichi hi tui kilahna ahi. Phaimol te gen git dan le kingaitom dan dan hi. Chi. Tua hi tulu fit diu, tulu a pat a kai diu. Tulu a kikai chai chai le. Chilanga, ajou a kasei community farming kibolna chu tui chopna ding tua. Kan kai hon e hin tu na. Tra kan kai jong du chu. Kai jong ta diu te hin tu na. Akipan tai. Community tui chop chop akipan tai. Pa Minlin in abol chah tai. Abol chah tai. Bol chah tai. Akijan ta ve. Sang thum ana, go hoi tia corridor pa sang an powerful jo kit tai. Hichi hi. Tai ko ya, tai lun lun, lun lun yin da ni ya. Hero ho kipan kit tai. Sprinkler chu ama thagum dan toh te le sit val behseh. Tang ko bol le na va kit jing. Ma bol bol hi piti ham keiho hin hoi hoi le phak mo sa sa. In bol di dan hu ya. Nai di toh vang oi pu kim lou chu ama hi bui ne khan. Wow gala. Petrol cha bet. Heu kei chun. Tui ong pot chun an vet tho kei sa cha. Mi langa pai banga. Ni chu sa ta de kan na kan han chu la. Ha. Apa. Nu Jenny le Pa Seiboi. Ai, community farming a tapang hon eite. Kipapi um hon dan dan hi. KSO GS pa le loinu. Khosung le chen lutna dinga. Khopi grouping center in. Mipi ho lungmon theina dinga grouping center kibol a natoh kipan a, alunggel u hi nasatah a khosung toh kikaimet na hin. Gam jong hin gamla tah a pat a kikai hi. Tilang peh a pat a hung kikai a. Aha pan lheh jeng lhon in. Pachat um lhon e. Ma hi mechanics pu e. Ma hi le khosung GS pu hi, khosung secretary pa hi. Ha chi hi. Ta hi garlic. Rabi crop tiu te. Phalbi lai a kitu ho. January, February a neh thei ho. Neh thei ding ho. Me thei ding ho. Chi hei te. Sangam khat ho vel hin te tua kitu na hi. Chi hi he. Chi teng le hin volunteer ho khunga hon. Boi lou beh a me. A me deu ahi tai. Ahi tu chung Christmas hi amani kidei lai tah hon. Kingai lai tah hon. Kei ni hin decoration bol na ni na kipang na lai. Chuba. Mani dinga hi, hoiya. Sumil thei lou phat khat hi. Hoi, hoi, nau, hoi, na. Lai. Phaimol gam hi cha pat a hung kipan a chi hi. Ta hi che, che a mol, mol ta ni sa sat na se se hin chi lai. A noi a lim na hi Phaimol te a kang le hin. Chi lang khu, chi lai mol a khu chi, chi a. Chi, chi a, chi, chi a, chi, chi a lang a khu ka leng lha a. Chi lang khu Phaimol ei tai. Khu sung chu chu khu hi. Lang khu sung hi. Chi lang bang he le Tuichin lang bang hi kitai.